Croeso nôl ato ni, mae'n diwrnod y mince pies wedi cyrraedd. Lisa, croeso ato ni. Diolch. Ond yn gyntaf, wel, llong gyfarchiadau mawr i ti ar dy lyfr coginio newydd ti. Ie, yr un gyntaf. Yr unig lyfr coginio ti gen i. Gwed wrthyn ni chydig bach o beth i fe, na i droi'r tudalennau fel un, fel bod pobl gytra'n gallu gweud. Gweld, mae'r lluniau'n hyfryd yn dy fe. Oedden, gwaith Aled Llywelyn yw'r lluniau i gyd clod iddo fe am hwnna. A llyfr i'r teulu cyfan, i'r plant i gael helpu mam neu dad yn y gegin wrth gwrs. Mae'n dathlu teulu a mae'n dathlu bwyd yn ei dymor, ond yn hytrach na jyst llyfr tymhorol, mae'n llyfr sy'n dathlu adegau o'r flwyddyn, sef y Nadolig yn amlwg yn dod lan nawr ar flwyddyn newydd, Santes Dwynwen, mlaen wedyn i'r Pasg, dydd Gwyl Dewi'n gyntaf, wedyn Pasg yr Haf, mynd nôl yr ysgol. So mae'n mynd trwy'r pob mis o'r flwyddyn gyda'r seitiau addas ar gyfer dod at eich gilydd i ddathlu. Ac yn ddwyieithog. Ac yn ddwyieithog. Wych iawn. Ac sôn am bod yn addas ar gyfer adeg y flwyddyn, dyna'n union ydy y saith cyntaf di ar gyfer ni heddiw yma. Ie, a'n hollol wahanol i'r un sy'n y llyfr. Felly, ond amball ddewis i gael gen ti felly. Na, ti'n mynd neis i gael twist bach, nid yw ar y cyffredin yn ymol iawn. Felly, mince pie traddodiadol sydd â fi mewn fyna gyda'r seren bach ar y top. Rhai heddi gyda bach o crumble ar y top. Felly, i ddechrau'r broses, blawd plaen rhywun beth ag arfer, a lot o bobl yn neud i toes mewn prosesydd bwyd sy'n chwipio rownd yn gyflym. Fi'n neud mewn yn y peiriant yn y cymysgwr yma heddi. Felly y blawd plaen yn mewn gyda'r menyn. A just mater, wrth gwrs chi'n gallu neud e â llaw, just rwbio mewn. Felly dod i fernod araf, mae gyda chi cwmwl o flawd. A wedyn wrth bod y menyn yn cael ei droi mewn, cael ei rwbio mewn i'r blawd. Nawr, fan hyn mae gyda fi sugar icing i fyrysu'r cyfan. A wedyn i gyfuno fe just wy cyfan ac i melwnwy ychwanegol. Felly mewn fan hyn ar dod yn yr lantmyd bach, odi. Wedyn mewn ar... Dyma'r cymwlau dwi'n siarad am beth. Plant yn mwynhau hyn, maen nhw'n bwyta'r air. A wedyn yr wy yn mynd mewn i gyfuno'r cyfan. A gyda'r amser, mae hwn nawr yn dod yn does hawdd i weithio as mae digon llaeth. Dwi'n ni fel lan. Os oes eisiau diferu nhw ddŵr o'r neu llath o'r, mae hwnna'n ffain fyd. So fe rostwn ni fyna a gael ddangos i chi. Mae cymwlau dyn ni'n dal i fod yma. Mae eitha calad i ddim yn hylifog fel... Nadi. Mae'n melch dwi'n dweud bod yn fanach. Ond mae jyst yn ffordd o ddefnyddio'r peiriant i... Neud y gwaith calad. Ie, angwmwys. A mae rhain yn costi eisiau gymaint, rhy man cael nhw'n neud i gwaith. Felly dyma'r toes i ddangos i chi. Felly jyst mater nawr o gyfuno'r holl hyn gyda'ch llaw i wneud pelen o does. A wastod yn ore i rhoi cyfle iddo fe i ymlacio a i oeri fe tamed. Mae hwn wedi cael cyfle, ti'n gallu gweld mewn... Hwna'r un nifer y gynhwysy'n yn y pelen bach am o'r? Fi wedi... Nage. Ond i'n dweud bod wedi crybachu egrych. Na. Beth dwi wedi wneud, i'w wneud rhain barod, a hwn gyda fi'n spa. Felly gyda hwnna, dwi wedi mynd i dorri fe yn hanner. Trwy'r gellwn yn yr oergell am gwbl o, wel, rhyw 20 munud, dim mwy, neu mae'r menyn yn mynd yn rhy galed, a wedyn mae'n craco tipyn wrth i rolio fe. O, reit, ac mae rhain ar gymell cadw fyna dros nos i Wel, fi wedi clywed na ti'n gweld, ond dwi ddim yn cytuno, achos fi wedi wneud na trwy camgymeriad, yng nghofio cario mlaen, neu jyst gellwn, neu ddim amser i fynd nôl at y job. A wedyn fi'n ffindo bod e mor galed, ti ffili rolio fe, mae jyst yn gracs i gyd. Felly mae hwn nawr, fel ti'n gallu gweld, a newydd wneud hwn nawr ar y sgrin ydw i, felly does na ddim unrhyw magic fan hyn. A wedyn dewis torwr sy'r maint iawn, mae hwnna'n bwysig. Bydde ddim rhy fach yn i? Ie, ti'n gallu gweld mae hwnna nawr yn ffitio'n gwmws, ond os defnyddio ni hwnna, bydde fe'n cwmpo mewn iddo fe. Mae hwnna'n rhy fawr. Felly tamed yn fwy yn gwmws na'r tin sydd gyda chi. A wedyn i wasgu fe mewn yn ofalus gyda'ch bysedd, neu beth bydde mam gi yn neud wrth gwrs, tamed o does, a wedyn i wasgu hwnna mewn. Hwnna yn ffili. Fi'n tybio bod rhywun yn gallu neud y toes mor dew neu tenna a bod nhw'n licio, fi'n tybio dy'r ein licio gormod o does, neu a rhai yn hoffi yna fwy na'r llenwad i hun. Ond os ti'n neud nhw'n rhyd yna, maen nhw'n tueddol o... ti'n gallu dod i twllen yn nhw'n rhwydd iawn. So mae'n well cadw nhw'n weddol, ond eto i gyd ti'n moyn wedi coginio, felly na i stopo fyna nawr. A wedyn mlaen at yr briwgig, y mincemeat, pyrnu'n o ansawdd da, neu ychwanegu tamed o afal, ti'n gwybod lot o falau gyda ti. Neud yr afal wedi stiwio, bach o cinnamon, a wedyn falle hyd yn oed twtch bach o frandy mewn gyda fe fyd. A hwnna'n syniad da, felly hyd yn oed os na'n gych chi eisiau prynu, achos mae rhain nhw mor ddrud, achos bod nhw'n
gweud rhyw eiriau fel luxury neu rhywbeth ar y chat. Neu wllwch chi ychwanegu cwbl o bethau chi'nen? Neu hyd yn oed, ti'n bach o zest oren neu lemon, neu unrhyw blaseiddiau chi'n licio, neu hyd yn oed contro. Chi'n meddwl i chi wedyn beth ych chi'n ychwanegu at hwnna. A wedyn, mwyn wneud newidiaeth i'r arfer, beth dwi wedi gwneud fan hyn yw wneud toes, rhywun fath ag arfer, fel crumble rhywun beth ag arfer, a ti'n gweld y bisgedi yma sy'n dod o'r Almaen yn ymal iawn gyda'r cinnamon a'r cnau mewn ynddyn nhw. Ie, blasan adoligaidd yn nhw. Ie, os. Neu, hyd yn oed digestive normal, a'i walu nhw lan fel hyn, a wedyn gall hwnna i roi blas a gansaw, ti'n mynd bach fwy o grunch mewn ynddo fe. Dwi'n ti dod i'r ffordd da o ddefnyddio gwylod yr barel bisgedi fyd, ti'n gwybod? Yr darnau bach. A dod i'r rhain dros y top fel yna. Llwch chi rhewi'r cymysgedd yma wedyn ar gyfer prydiau eraill. A fe jyst i ddefnyddio fe ar ben crumble afal neu rhywbeth arall fyd. Mwyn cael blas traddodiadol nadolig gyda pwtyn, ti'n modd, pob dydd. Neu crumble ar dy sil neu rhywbeth. Hyfryd. Ma ti. A mae gyda fi rhai fyna. A wedyn neud mince pies gyda beth sy'n sbar? Ie, yn gwmws. So mae rhain rhai bach twt, chi'n gallu neud rhai fwy o seis wrth gwrs, ond mae lan i chi pyn eich licio rhai môr. Felly ti a faint amser a pa res mae hein yn y popty? 180 am ryw 20 munud. Tan fwy nhw'n eiraid. Bach y fwy, wedyn, os am yr ein Ie, am rhai fwy o faint. Felly dod â'r rhain fan hyn, bach o hifen gyda nhw. Hyfryd. A dyna chi. Mae'n siŵr gawn ni amser i flasu'n y man. O flaen, cael ei fewn nhw'n nes ymlaen. Briliant, diolch yn fawr. Wel, o'n i ti'n y man.